się wszystko, kłaniam się nisko, stary bo pomysły nie biorą się znikąd. Każdy ma swoje inspiracje, jeśli nie to błąd. Głową mróż, co to za pluł głową mróż? To na przykład, że to masz bez tej wiedzy, a nie już stara szkoła, ja to nie uczęszczam. Bo jak ja to mogę, za to potęga.